Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, añárar YouTube News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore beca beci Mog bagi Rohingyare beca beci zulum ottasar gorédde, mara dara gorédde, farattú gór duar engilla beca beci engilla ziín niki siyara gari asé, siyara gari loiyóre, ziín niki dhoóñr dhoóñr gór ókkol, bilding ókkol asé de asé, iínore engilla siyara gari ókkol loizai loizai ítara gór duarore nize baze engilla fil banai feledde. Yián kissú farattú báiyainde añárar hañsé beca beci riport ókkol dedde yó asé. Iínor babute hoiyúm, ar yar babute kemor bútore beca beci kissú engilla Bangladecor hókumotor torfóttun engilla ARSAr ziín niki dhoóñr dhoóñr membor ókkol asé, iínore dóijje buli hoiyóre yó engilla beca beci enzaim ókkol ódde ar social media modde beca beci iínor babute discussion soledde. Iínor babute engilla sóiyi hoddúr, golti hoddúr, iínore añára zeddúr fari eddúr information onorar hañsé foóñsaiyum. Ar UN Security Councilor Antonio Guterres ziba UN or numainda ziba aiccé, ibá engilla Bormar hókum ziín niki terrorist Mog bagi asé, itará loi miliyóre Rohingyare Arkanor bútore wafes de feçáibolla buliyóre engilla kucíc gorédde, iínor babute yó onorare hoiyúm buli acá gorír. Engilla Mog bagiye beca beci Rohingyare zulum ottasar gorí, mara dara goríyóre Arkanor bútore fata gorí feler, engilla beca beci zaga ókkol háli gorí feledde, Rohingyar nam nicán edda no táke fán goríyóre gór duarore noóile zalai de feler, noóile manúic ókkol dóri dóri beca diyar zor gorái der, beca beci engilla oinor modde malai marer, ar ítarare dóriyóre, ar ítarare hoçé loizagói tuai uddúa no fade, engilla hálotor uore yó farar modde manúic asé de, iín beca beci zulumor bútore asé buli hoiyóre yó beca beci kissú maincé añárar RRI TV News or modde hóbor zana diyó asé. Ar engilla tará ziín niki manúic ókkol Bangladecor modde aigiyé de asé, itarar gór duar ókkol beca beci engilla siyara gari loiyóre engilla beca beci Arkanor bútore ítara math banai feler, fil ókkol banai feler de, yiáno zana giyé. Ítara gór ókkol, bilding gór iínore siyara gari loiyóre dohól gorédde, engilla báñgi feler. Ar ze tará engilla kissú aziya, ziyán niki Ñarekkuar modde engilla kissú manúic asé, engilla sair fañs gór ani Ñarekkuar modde gór asé, kintu uggwá Ali Abbor ibar nam óiye de, bafor nam óiye de asé Abu Taker, ítara baf-fut duní zonore engilla gór sói accíl, ítarare aziya Mog bagir torfóttun dóriyóre beca beci engilla ziyól diye hoódde mara dara goríyóre, beca beci zai zulum goríyóre, ítarare ziyólor modde ijje hoódde, yiáno tarár family member ekzone añárar RRI TV News or modde hóbor zanai diyó asé. Ar engilla beca beci ziyán niki Zeidong asé, ar engilla ziyán niki Sindi Frangor engilla Haim Frang asé, Haim Frang modde yó engilla Mog bagir diyán but engilla beca beci aziya engilla e fara modde goille de ede bútore kissú hóraf maincór lossor fai buli hoiyóre yó engilla ziín niki pablik añçe de zagar modde beca beci engilla main bum ókkol gañraiyé, kintu keçe gañranor fore fore tinnó fua mori giyé de, intun farattún uggwá báiye guru soraito giyé de eçe engilla tará tinnó manúic mora giyé buli hoiyóre yó furiyóre beca beci tarár familyr torfóttun añárar RRI TV News or modde hóbor zanai diyó asé. Aró engilla beca beci farar modde, Zeidong modde beca beci engilla ziín niki Mog fara ókkol accíl de asé, Bormar hókumotore ze tará niki support gorito, ítarar gór duar ókkol aziya báñgi suriyóre ítarare beca beci mara dara goijjé de, ar ítarare duñrai diyé hoódde, intun uggwá báiye ítarar information zana mutabek yiáno ítarare añárar media modde engilla beca beci update ókkol dedde, yiánor harone beca beci cukuriya. Ar éigila ziín néki Yongcó Nemre modé becá beci íngila military torfóttun hámla goríbolla buliyóre yó military íngila ziyán néki jet plane di yían aijja 3ta bade lóti íngila ítara íngila gúrat accíl, kintu ítararé hámla nogoré, ítarar hál haliyót hongilla no hongilla ítarar hál haliyót saiyé buli hoiyóre yó ítara torfóttun hoódde íngila yó zana giyé. Aró íngila kemor bútore ziín néki Bangladecór hókumote íngila kissú ARSAr membor ókkol íngila ziín néki íngila Citangor ére ziín néki íngila ítara táke de zaga modé íngila kissú ARSAr membor ókkol ítara maiyafua duizon, morotfua íngila sairzon, duwá gurafua, duwá bura manúic ar duwá ARSAr komandar buli hoiyóre yó ítarar torfóttun, íngila RABor torfóttun dóra giyé de yíano zana giyé. Aró ítarar torfóttun ítara ki ARSA, ki pablik, ki oinno manúic yíano ítara fulice ítararé intarviu loito giyére, fulice zasai goríbolla giyé de thaim modé íngila RABor ekzon zimmadare íngila ze íngila zuab diya foré, íngila zuab diyé de hongila buli hoódde óile ítara ziín néki RABor hed ofisor modé ítarar information loito mone hoódde óite gile hed ofisot za foribó buli hoiyóre yó ítararé information diyé de yíano zana giyé. Aró íngila ítara ki manúic, ítara kessú hoódde ARSAr membor ókkol, ar oinno kiyó hoódde ín ARSA noó de yíano ítara furafur inform gorédde kissú Bangla midiyar torfóttun hoódde íngila zana giyé. Aró íngila oinno oinno Bangla midiya ókkole lekédde ín duizon ARSAr dhoóñr dhoóñr membor buli hoiyóre yó ítara oinno decót zaibólla program goijjé de, zaibólla buliyóre ítarar torfóttun toiyari loiyé de yíanolla buliyóre ítararé RABor torfóttun íngila operecon solanor zoriya ítararé dóra giyé buli hoiyóre yó ítarar RABor riport mutafek zana giyé. Aró íngila Bangladecór hókumote becá beci íngila zibá néki Dhaktor Yunus asé ibá loiyóre miliyóre íngila zibá néki íngila Bormar terrorist Mog bagi ókkol bortoman ziín asé iín loiyóre wafes ítararé Rohingya ókkoloré nizor decór modé fíri zaibolla buliyóre íngila Mog bagi loiyóre totaluk íngila boiçók uggúa boiccé de íngila dorhás goijjé de yíano riport mutafek zana giyé. Aró íngila éçe bútore UN nomaindar íbayó fúañti sáñt asé buli hoiyóre yó ítarar torfóttun kiliyar goijjé de yíano zana giyé. Aró íngila becá beci ziín néki kissú íngila zibá néki ARSAr membor Abu Ammar re dóijje, íngila zibá néki Mole Mustak hoó ibáre yó dóijje buli hoiyóre yó ítara social midiyar modé kissú inne oinno oinno midiya ókkolor modé, guruf ókkolor modé mati íngila social midiyar modé voice clip ókkol becá beci kissú manúic ókkol confuse mikká foijjé de yíanor harone becá beci manúic ókkol sinta gorédde yíano zana zar. Kintu hákikot modé oinno oinno ziín néki ítarar opposite ziín néki manúic ókkol asé de asé iínoré ítara noiya sóbi ókkol edit goríyoré íngila bahana diyé de buli hoiyóre yó ARSAr membor ekzone hoódde yíano zana giyé. Aró íngila becá beci íngila ziín néki mumikká ARSAr membor ókkole íngila Mog bagi hoóde ibá loiyóre zuddó goríbolla buli tarár torfóttun operecon solaibó de ibár modé Mog bagiré sokto larái goríbor íngila mumikká tará acá gorír buli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yíano zana giyé. Aró íngila becá beci ziín néki íngila ar Yomonor uddúa ar íngila ziín néki Donald Trump Amerikanor torfóttun Yomonoré becá beci íngila hámla goríbolla buliyóre ar becá beci ítararé íngila ziín néki mara forer iín maribólla buliyóre Amerikanor torfóttun ítararé becá beci hámla goijjé de yíanor modé yó Yomonor kissú íngila zaga ókkolor modé hóti óiye de yían dahá zar, kintu Yomonor torfóttu yó Amerikanoré becá beci dómki ókkol diyé de yíano zana giyé. Aró éngila becá-becí Yomon loiyóre, Iran loiyóre becá-becí taalukot gom de, yiánolla buliyóre furafur Amerikane zodi añáráre mare de ói tákileyó, kintu tuáñrattú yó kintu ítararé sári di no faribá buli hoiyóre yó ítara mocwara goijjé de, ítararé Yomonor Prime Ministeror torfóttun íngila Iranor presidentoré íngila zuab diyé, kintu presidente hoódde kintu ítara zalloi bazibó bazók, íngila Amerikanoré yó fissá íngila muúmikká zaibolla añára mouka no diyúm, en hoiyóre íbaré zuab diyé de éçe bútore zana giyé. Aró íngila Caina, Racia dó ar íngila Yomone íngila becá-becí Amerikan hoóde yiánoré yó furafur maribólla buliyóre furafur toiyari goijjé, kintu ítara mani sai sai táikke de yián Amerikaroré íngila fotá goríbolla buliyóre Caina dó Raciaye becá-becí ítararé inkar goré de yiánolla buli íngila Amerikanor torfóttun Donald Trumpe becá-becí ítararé inkar goré, ar ítara yó inkar goré de yiánolla buli tará tará ducmon de yiánolla buli ítara torfóttu, Amerikanor torfóttu Yomonoré maribólla furafur íngila becá-becí íngila larái goríbolla ítarar torfóttun toiyari ódal gorá giyé buli hoiyóre yó íngila uggúa dhoóñr Amerikanor uggúa embassy midiyar modé Twitter account-ot leké de íntun zana giyé. Aró íngila becá-becí kissú manúic ókkol íngila ziín niki Folostinot uddá Gazar modé hái no fari, loi no fari, manúic ókkol obáyor modé fori giyé de ítararé íngila Saudi Arobottu uddá Kanadattun ar íngila ziín niki New Zealand asé, New Zealandor torfóttun íngila Folostinor modé uddá Gazar modé ze mabalagín Ruáingar gór sára óigiyé de besára boinné de iínoré ítara modot goríbolla buliyóre ítarar torfóttun furafur íngila muúmikká ítarar hañsé modot gorí zaibor acá asé buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde yiáno zana giyé. Aró íngila kissú íngila aziya Indiattú kissú Mogor maiyafuain ókkol Arkanor bútore góliyóre ítara larái goríbolla buliyóre 45 zon foijjonto Indiattú Mogor maiyafuain ókkol larái goríbolla Arkanor bútore Bangladecóre kúltun faraiyé de íngila uggúa dhoóñr uggúa zasé midiyar modé uggúa Bangladecóttiya báiye añárár hañsé becá-becí ítara farádde íngila Bandarbonottún añárár hañsé riport goijjé de yó asé, kintu ítara ki manúic né hontú aiccé de hoilé ítara bóle sólasari goijjé de iíntun hoóde añára Indiattún aiyóre Arkanor modé zuddó goittó zaidde buli hoiyóre ítararé íngila zuab diyé de íntun zana giyé. Aró íngila becá-becí íngila Arkanor bútore militeri aró bar fózatole larái goríbolla buliyóre becá-becí íngila social midiyar modé íngila aró bar becá-becí Ruáingaré kraim goríbolla fózatore dhoóñr goríbolla militerir torfóttun kucíc gorédde yiáno zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárár hóbor saiyé de yiánolla becá-becí.